Çocuklarda geçmeyen, tekrarlayan öksürük neden olur? Geçmeyen öksürük devamlı olarak olan yani aralıksız tekrar eden ve hiç durmayan öksürük tipleridir. Eğer bunlar gündüz oluyor, gece birden kesiliyor ise psikojenik dediğimiz psikolojik nedenlerle olan öksürük olabilir veya tik öksürüğü olabilir. Korona salgını nedeniyle kaygı duyan birçok çocukta bunları görebiliyoruz. Eğer öksürük gece de devam ediyorsa ve tekrarlayan nöbetler halinde oluyorsa bazen kusturacak gibi oluyor. Çocuk böyle katılır gibi kızarıyor, gözünden yaş gelecek kadar çok öksürüyor gibi oluyor ise bunun altında bir alerjik öksürük nöbeti olabilir. Onun dışında enfeksiyonlar da bazen hem enfeksiyon sırasında hem de enfeksiyon geçtikten sonra devam eden öksürük yani nefes borusundaki sinir uçlarının hassasiyeti nedeniyle uzun süren öksürüklere neden olabilir. Ama bazı çocuklarda doğuştan da nefes borusunda değişiklikler ve anomali dediğimiz bozukluklar olabilir, yapısal bozukluklar. Bu nedenle eğer öksürük hiç ara vermiyor ise, mesela alerjik öksürükte iyi olduğu günler olur, sonra tekrar nöbet olur. Ama gece gündüz başladıktan sonra hiç kesilmeyen öksürük oluyorsa mutlaka yeni doğan devresinden gelen bir bozukluk ve hastalığa bakmak gerekebilir. Dolayısıyla öksürük ne zaman başladı? Aralıklı mı? Devamlı mı oluyor? Ara sıra kesiliyor, tekrar mı oluyor? Neyle uyarılıyor? Bir alerji ise bazen tozdan, sigara dumanından, grip virüslerinden uyarılıyor olabilir. Hiçbir etken saptanamıyor ve kesik kesik devamlı öksürük oluyor ise tik öksürüğü düşünülebilir. Dolayısıyla bizim genellikle hastalarımıza sorduğumuz ne zaman başladı? Hangi aralıklarla oluyor? Gece gündüz farkı var mı? Mevsim farkı var mı? Arada düzeldiği oluyor mu? Uyaran var mı? Ateş var mı birlikte? Balgam çıkarıyor mu? Nefes darlığı ve hırıltısı oluyor mu? Yani birlikte bulunan başka etkenler de var mı? Onları sorgulayarak teşhise gitmeye çalışabiliriz.